APHLC MP candidate Jai Kathara Phan Ong Runga vote ke pahai pon chia phan APHLC Rataria Song atum dodi sang se pin pen Sai Klem pon poma songsi APHLC Dhansari Amei Mohan Singh Tokbi Women Wing Chun Bang Pi Sang Pi Rita Kram Sapi pen Chenglo Klem Bang Pu Bang Pia Tum pen Hemari Bey arong alongta Mei pedopon La so along Dhansari MAC Constituency Penta APHLC Aphan ke pahai dunji Aphan APHLC Dhansari Aru Atun pen arong damsi Mei ing nipon bom La somsi Jangmipo ni phai krepli arinda Hemari Bey arong asar ahemalong Chirok toka Mei ing nipon La so amaya long raratun manghu he pin pen APHLC MP candidate Jai Kathara Phan mate napida long vote ki PH Aphan Chethan Chimumpo Non ki wangji Jangmipo ni phaing kora thero karni ke MP kangwaiji arni La sila so pothak Hemari Bey arong arara tom pen mesen pen Chethan Chimum pon long lopusi APHLC Dhansari Aru Amei Mohan Singh Tokbi pen Women Wing Chun Bangpi Rita Kramsapia tom pen pachinipo APHLC long left APHLC long left MP hayaloma MP hayaloma Jai Kathara MP hayaloma Pini nitum dak 19 Dhansari Constituency andar lo dak Hemari Bey nitum dak rat maipi dak dolo nasi mesen bensi dak chunlo lepen dak non nangeleji MP election 26 April 2024 lasarni ongdung abhut pen itum APHLC candidate sar Jai Kathara Phan epahaji lasabuthak nitum dak discussion delo nasi nitum akedam tang ting pende nitum kelang lo nitum cicini lo je APHLC ke higher lo pus nitum ning cithelo athenon kedam tang nitum langdam nang atumi ta weskar benglong long ta 7,000 amunit tidak nang jon lo BJP pen APHLC long nang jon elo nasi amunit kyong thuong mat ningarong pik atumi weskar benglong long ta lapengke BJP tumbangke non dubangke remelo latum karbeng long along helikopter le pangjar ta bhut pibang welo nongke athenon tribal non tribal langbong si tum non bhut chedan po kasi la non bhut ke jok pensi la BJP phanke parempo angkur phelong helang si hak angtan waram phitpo Dhansari Constituency along Hemari Bey rong asar ahemsi pinidadak Chetok tok amai pido iglo non kiwangji tarik ingkora trok April surihinira ingkora pli arni ladak MP election akihai Jai Kathara Phan KCR jan pen kado kavita vote jok dun pen ining aklong pen ladak litum jok dun peminang arnama hirjumi rada hirjumi ilitum along dolo lasi pining ke ilitum ke ron kachedan lo laki di sangmarli ron kachedan lo ilitum kon si sungnang langma lasi ilitum akisung ke ititum chi hisap un edat lo an kang chir pen chenglok lang kang it pen chenglok lang takacho nam nang ilitum tuwar me lang lakado kavistami non het kiwang Hemari Bey arong kiwang stami ladake dipu headquarter adung hetlo stami ligbuk ligbor along loksi mohet stami motor penta kiwang nanglo ante la bar la arvi ki jang hut kente koson lo rada tum school ki dun po usumara tum koson si tuwar ki dam po gari motor lahai ke kaching thu ram rong hang CM alang li PhD a certificate alang li ning kang sam dolo la pen kaching thu dolo
school tabisen lo kadu kavita kaching thur do lo pu a certificate alang li kilong la bangke ilitum rada tum ta kroi ik manang litum kroi credit lo la pen hemi jangri atuma phan kopi sikirap nang jima la hai sitame example national social assistance program lake bpl phan tapinang ji widow old age rehabilitation center honghap hongru atum hanstame ladak 15 to 20 crores atangka aning kanwang nang kilido bon sitame lahai sitame radatum longle pusi radatum pen comments ke long ke ong lasi non kiwang ji jongsi ilitum mp ake hai sarji ai kathar sarphan alangli ke inut ke texer is retired officer alangli jongsi mp nang hai lo plonte hem break lake ningkan pho chokchea prangsi ningkan pho prangsi hem break lake one week po